side there. There will be Mitokozo, traditional salutations. After traditional salutations for Mitokozo, we will have the national anthem and a prayer, which will be done in Ngoni, Chingoni. Kuzakhala zitokozo na pemphero. Pa number 3, tikachokapo izo, tikachoka pa number 3, pa zitokozo pazakhala national anthem. After national anthem, pazakhala number 5 will be welcoming, welcome of guest of honor by Chairman General. After welcome of guest of honor by Chairman General, then we are going to move to number 6, will be welcome speech by His Royal Highness. After the MPs have done their part, kukuza vanakazi vamumekezo, vanakazi vamumekezo vakachokapo vosukatira makosi. Panthawi ino, at this point in time, Nakupela ibiyanse mlakuziliva zwangelaba nayekozo mkhula uhlaba zwangelaba uhambile wayeke kwazo of Africa ngonyaka ka-1935, wake wafika eZambezi, wake wahlala amanzi yadabukana, waphelana phesheya elwandle, wadlulela i-Cliffs of the Sun. Ngonyaka ka-1848 kwathi kuphuma phansi kwangendawo, ngonyaka ka-1848 kuze kube 1900, Ngwenyama Mbezeni Tutu 1 ekhaya inkosi. Ngonyaka ka-1900 kuze kube 1941, Gabriel Dzele bekhaya inkosi. Ngonyaka ka-1941 kuze kube 1981, utata wakho Pontino Mbezeni Dzele 3 bekhaya inkosi. Ngonyaka ka-1982 ufikele namhlanje, wena Ngwenyama David Njelemba Sotsele bekhaya inkosi. Wena uyinjalo inkosi ayipapama phezu kwazo zonke ezibabamayo phakathi kwemishoni nemihlobo. Sicela ukuba ikubusise wena Ngwenyama namakhosi yakho yonke. Waze wahambahamba wafika lapha eMpumalanga elizotipata namhlanje. Ucela lezo lonke, Nkosi, uhamise umthetho wamakuliphambeni. Bayede! Bayede Ngwenyama! Bayede Ndabasije! This point in time, we will have a prayer. Apemphero afike. Bayede! Bayede Ngwenyama! Ah, ingwenyama iyalungeza lonke, sayibonani lonke, liphukile njani? Liphukile njani ubaba nomama? Asibonge. Wena babamkhulu, ngegama lomntwana wakho uJesu Kristu, sifika kuwe wena Nkulunkulu. Siyakubonga ngokuthi sivukile, sibonise ilanga lalamuhla. Ngalokho siyakuthokoza sibi, siyakubonga. Awu, singapha lamuhla ngapha eMtyanguleni ukubona ukuthi umthetho wethu wesingoni uzakuqedisa njani. Saqalisa ngoLwesine lapha savela khona ephendukeni lapho khona izakudla zalowo nyaka. Yehova, ngolokho siyakubonga ngokuthi sinekisile izulu ukuthi sibe zakudla lalamuhla. Singapha silomnikelo wethu, siyaqedisa lo mnikelo wethu lapho kuzakulayela inkomo yesu amagazi. Kuzathiwa kwinkosi yamakhosi. Ngalokho baba, thina bangoni sihlala ndawonye, sithandane, sibe abantu abanye. Hawu wena baba, sincedise lapho siphosiweyo, sixolele Nkosi. Akule esiningi singacela, sithi laba abantu sizacedisa Jehova, bayeke bahambe kuhle, bafika kiko la sizaceda ngapha, sihambise kuhle endleleni. Khiphe indlela yesathane ingaba phakathi kwethu, sixolele. Awu wena baba, Nkosi yamakhosi. Ti ndaba tukondo chikondo tisokoneza chifuti lero kuliye. Dignity and peace neath Zambia's sky, like our noble eagle in its pride. Zambia, praise to thee, oh, one strong and free, praise be to thee. Under the flag of our land, Zambia, praise to thee, oh, one strong and free. Can we take our seats? Tikhale pansi. Minister of Infrastructure and Housing Development, our former Vice President, Dr. Nervous Mumba, leaders of all political parties here present, members of Parliament, our Deputy Secretary to the Cabinet, Mr. Christopher Ngoga, Permanent Secretary for the Eastern Province, Mr. Buleti Sebukila, His Worship, the Mayor of the City of Chipata, Mr. Sinoya Wane, Your Excellencies, the High Commissioners of the Republic of India, South Africa, Botswana, and Malawi accredited to Zambia. We also recognize the presence of the Zuma family, his two daughters, Nozi and Tomo, and his son Sanele. Other senior government officials present here, sponsors of the Ncwala 2020 ceremony, and other cooperating partners, distinguished guests, members of the press. May I begin by welcoming you all to this year's Ncwala traditional ceremony. Tamulandilan. I am proud to note that the Ncwala ceremony has been able to transform into the unifying cultural event which brings many people from all corners of Zambia, Malawi, Mozambique, and other neighboring countries to join us in sharing the celebration of our tradition and our values. For those who may not be aware, the Ncwala is an annual Thanksgiving ceremony that is held to give thanks to the Almighty God for the first harvest of the season. Last year it was Yamakosi was invited as guest of honor in Northwestern Province. They are there because as a result of Congo diaspora. Manja, manja, ngoma yawo kuya nayo wawa amenewo. I'm happy to note that you have set precedents for environmental preservation as evidenced by the rich and thick forest covering the Namfinzi and Kwembe hills around the Ipandikeni Pass. Inoyandikira kwapadera ngozi kuti mwapereka chisanzo chabwino molingana na chapamutu ichi kuti mwakhala pasogolo kuteteza mapiri na chilengedwe kuja kwanu mokuonera chisanzo monga phiri la Nyamfinzi angakhalenso mkwawa kuja kumene kuli palasi ya Ipendukeni. I'm also aware that you have strict bylaws in place which deter community members from cutting down trees indiscriminately. Ndipo lizi boma lizindikira kuti ngozi ndi mwamuzi amene muitakonze kwambiri kuyesa kuona kuti chilengedwe chimenechi sichiwonongeka, makamaka gawo lodula mitengo. It is for this reason that I commend you, Your Royal Highness, for this important work you are doing to preserve our environment. Chifukwa cha ichi ngozi ise tikunoyamikira kwambiri ngati boma ndipo tikuthokozani chifukwa cha chisanzo chabwino chimene mwaonesa kufuna kuteteza chilengedwe ichi. Mwe kuliye phindu kuti msunge foni iyo chili bwino mulumemo muzatole 500 kwacha. Letani foni iyo vataya foni ndipo walonjeza kuti vazapereka 500 kwacha ku munthu wapeza foni iyo Infinix. Ndipo pali NRC yatayiwa nakovotera Kadaka Fred na Jaji Zulu. Hiyo ndiye shanganani. They are doing it in a military way. We are a military ethnic grouping. Shalala Mboni! Shalala Mboni! Tokangoni amakamera onekwa kesho vona tapapata. Kamera yakona. So yetu kanuetu. Ah ah. Apoyo. Lokata. Kateni, kateni. Chama, David Chama, mwatiletera ya Lusaka, mwatiletera ya Lusaka. Watu akabasa se. Stage hapa. Chipinga isiwarede, chipinga isiwarede. Yes, bro. Wait, Anipanga bwana. Thank you. National chair. Hello. Ah, no, you can't. MCC mnatirunguleko Minister of Tourism sure three mattresses na ma material ya promotion sure bachitokera ikuno pezeni yako nende batimvita nabo baleta ba national parks baleta kasulu. Aba achitotera aleta chifo, oh, koma abemba bali bwino.